My people, na this time we dey say, "Ó mà ṣe o." Ó mà ṣe o. Who do una? Who do una? Who do you? Yul Edochie, who do you? E no go better for the person wey e do you. Wetin the whole world dey see? People wey e near you. I dey surprise say dem no dey see am. No, this one no be joke matter, my people. Wetin the whole world dey see? People wey just follow you sit down, dem no dey see am. Na now I know that parable wey dey talk say the thing wey dey chop kola, the ants wey dey eat kola, e dey inside kola. My wonderful and amazing people, I greet and I salute all of una according to una time. Una welcome back to Angela Gist Me TV. Abeg, if you dey new to my YouTube channel, never subscribe, abeg follow me subscribe. If you don already subscribe, I say thank you. Abeg, no forget, if you dey watch me for Facebook page, press the button wey e say follow. My people, put on your notification bell so that anytime when I put any program, you go dey among the very first people you go see am. Abeg, make una follow me dey share my video. Make una still dey like my video. Make una still dey follow me dey share my video. Truth is bitter, but we have to say it. Una see wetin dey happen right now for Yoyoyo life. Before this thing happen, people dey respect you so much. People love you so much because e good for the job wey e dey do. E no dey carry last. But something come happen on the 28th of April 2022. Na the thing wey happen come happen. Now, as Yul Edochie carry another woman come, say he wan marry second wife. People come dey wonder, dey surprise, say, wetin dey bring second wife into this matter? You never fit manage the woman wey you get. Why are you bringing second wife? Calm down, oga. Marry this wife and train your four children. E no hear. E no listen. He still went ahead and carry side fowl put for house. Now, the one wey dey surprise everybody for inside this matter be say, when this thing dey happen, when he dey do all these things wey he dey do so, e pikin come kpai on the process. As e pikin kpai, e no mourn e pikin for 3 weeks. E run comot for house go meet Juju Austin. E run comot for house go dey meet Juju Austin. People go dey ask am say, "Okay, we don understand you, oga. You no tell us say na one wife you get. What you told us, you are proud polygamy. Go ask people wey dey be polygamy, if we want to assume that you are polygamy as you claim. People wey be polygamy, dem dey treat their wives equally. But person wey you dey post every day, person wey you dey with 24 hours, na im be Juju Austin, the husband gbaba. How e come be like that? Wetin dey happen?" Na wetin get people worried, na im make people come dey talk now be this. Okay, make we leave this one for one corner. Our popular Nollywood actor wey dey call Mr. Kenneth Okonkwo, Him come burst out. He say he no dey happy. He say he no dey happy at all for the way this whole things dey go, the way and manner wey dem take treat our beautiful Queen May is bad. That he no expect this from Pete Edochie, which is Yul Edochie father. That he dey very disappointed on him because he was actually expecting him to do more. The way Yul dey treat him first wife, which is May, and the children is totally wrong. That he's not going to accept it. He say he dey very, very disappointed on Pete Edochie himself, not even Yul. As a father, how can you sit down and watch your son home like this? Wetin May do una? Wetin May do una? Wetin una go say May do una? If they ask una say wetin May do, nothing. Una no go see one thing talk say this is what May did. Why una dey treat am like this today? So the man para, he vex well well o. He vex, call Yul Edochie papa, give am a peace of mind, tell am as dem dey talk to colleague, say make he put his house in order, make he talk to his son. That what is happening right now is not good for the eye of God, and e not still good for the eye of the people, especially the person wey una dey maltreat, that is bad. And I love what this man said. God go bless you for us, Kenneth Okonkwo. I love when somebody come and stand and give it to them woto woto. Guys, make una listen to this our brother. Hold on. This one don tire me. If I say make I keep quiet on Yul Edochie matter, guy, you go still dey pinch my mouth, dey drag me, dey drag my leg, dey drag everywhere, say make I come put mouth. Yul Edochie, your mate dey enter Hollywood. People wey be say sef, when you are doing well, even more than, or you and them dey the same level, they don enter Hollywood. Wetin you enter na Judy Hood. Wetin you enter na Judy Wood. Just imagine. Abi Toto Wood. Abi wetin wood? Which wood? Na which wood wey you enter? Ask me o. Na potopoto wood you enter? Hey! Oho! Oho! Onye mere gị ihe a? Amakwa m o. So now, okay, you don dey come back late in the night. Your wife lock you outside. Ngere, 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 na na-akọgheri. Na-akọgheri o. Guy, I been stand with you, but at the time you come carry me go where I no know. Why? Na you know say this thing na normal content, yes. At least if for that outside when rain dey beat you, so when rain dey hammer you outside there, then you go now see Judy Austin wey carry big umbrella. The rain go now dey beat you. You go now dey do you this video. Me, I go happy well well. So that you go get sympathy. This one you no dey get any sympathy. You go do this thing where you go get sympathy. I know say na cash out. My Chineke, I don like it. Thank Mark Zuckerberg. Mark Zuckerberg, anywhere where you dey, na oga you be. Yes, you are helping so many people. You don see say Hollywood ahapụ gị, Nollywood ahapụ gị, Asaba wood, Lagos wood, every wood ahapụcha gị. Arapụcha gị. Maka Judy Austin. They don abandon you and your Everybody has abandoned him because of Judy Austin. Nigeria Movie Guild, Actors Guild of Nigeria, where you dey? Zero. Everybody don leave you, onye ọbụla ahapụchala gị. Fele megbu gị, you should be ashamed of yourself, Yul Edochie. Doing content with your self-acclaimed wife, Juju Austin. When I don enter Juju Wood, enyi, ihu na ga-emegbuole m. I'm telling you. Ekwe m ka odogwu ga-anọrọzi, odogwu nọrọzi na-eme. Odogwu abụrọzi odogwu. Odogwu agụgo. Onye abụrọzi odogwu. Ambassador of life. Oga, you celebrity wey be say men dey respect you. Hey! Jesus Christ. Na so life be. Levels wey you dey show, you follow play, do that Flavour music wey be Levels. Yes o. All those, She was there. That Flavour music. Levels. As you play finish, Boya Dike. Imechara Dike, emechara, Dike, Dike, at the end of the day, Odogwu mere. No Odogwu mere. They say na ọ dị egwu ka a ga na-akpọzi gị na. Ọ dị egwu. What you go do to you, you ga-ahụ say, you go see say this man don machete. Akwara na-arụpụtazi ya n'isi. He no fresh again. At all. Yul Edochie no even. You, Judy Austin has finished Yul Edochie totally. Who do you this? Yul Edochie is gone. Dibịa gwọrọ ihe ka agwọla, dibịa gwọrọ ihe ka ọ gwọla nne na nna ya, si agbagwole. Gbogboko wa wa wa. Oga, up till now, you know, your brain no fit come back. At all. See wetin you and your wife dey do. I'm telling you. Everyday content, you dey outside, dimkpa. Hey! Ifele. Ihe wuzi na totobrity. This one no be I go, na so I go give, na the title of this video. Una dey hear am? With this one, na because you no dey come comment section or you no dey see wetin people dey talk. Assume say you dey see am, you for don break down. You know, you no dey come social media, una own na, if una post, una go just comot. If not, you need to dey see all these videos so that your brain go begin dey come back. So that ọgwụ ahụ ji gị, by the special grace of God, ya hapụ gị. Yes o. Gị nọ dimkpa, dimkpa eguzo ọtọ, dimkpa. Juju go clear for your eye. Make una pour am peace water. You no fit reason wetin people dey talk. You no fit say because of my fans. You no fit say because of this, because onye ọbụla nọ n'ụwa, when if you dey this world, you no get because of say, because of say, because say you don talk. Ị bụrụ mmadụ. Onye agrima. Yeah. Agrima onye na, agrima onye na. If you no get am for this life, you are doomed. So you no fit say agrima and pagi because of your father, because of your parents, or because of your siblings, because of your relatives. What is wrong with you? Gị na-eme ka ọchịchịrị agbara shetos, ọga. Chineke agbaala gị ọkụ, achịgba gị. Iwu ezigbo totobrit, ịla ala. Una dey hear am? Everybody dey para. Kenneth Okonkwo dey para for him papa. E dey vex. He say make he sit up and do something. Enough is enough. Guys, I go leave una for here. Try to leave your comment for the comment section. Angela Gist Me TV dey say thank you to all of you. God go bless una for me. Bye, guys. God bless you.